Iqembu le-Kaizer Chiefs lokhu liyaqhubeka ngokuthi ke lizilungiselele ukuthi ke maqambe qala ke isizini entsha ke amakhosi kube ke sewa ready ukuthi ke nabo ke bakwazi ukuthi ke bacompete ngesizini ke elandelayo. Kunomdlali ke oshiyayo kwiqembu ke le-Kaizer Chiefs ke uEden McCarthy, umdlali ke lona ke oneminyaka ke engu-22 kuwena ke unyaka ke lona ke ka-2026. uEden McCarthy ke uyashiya ke kwiqembu ke le-Kaizer Chiefs kulapho ebheke khona ubheke ke laphana ke ezweni lase-Azerbaijan kulapho ke azodlalela khona ke iqembu elikhulu ke lalapho iShaba FK. Leli ke iqembu ke leli likwazile ukuthi liphumelele ke indebe yeligi kona ke isizini lena esivela kuyona isizini ke ka-2025 ke no-2026. Kanti ke le qembu lizodlala ke imidlalo yokuhlungela ukuze likwazi ukuthi lingene kwi-UEFA Champions League. Kusho ukuthi lizodlala ke ama-preliminary rounds yemidlalo ke ye-UEFA Champions League. Mabakwazi ukuthi banqobe kulapho ke sobona khona ke uEden McCarthy ke adlala ke ku-UEFA Champions League. Simbongele ke umfana oneminyaka ke engu-22 kuwena ke unyaka lona ke ka-2026 ke ukuthi ke egcineni ke kwazi ukuthi ke aphumelele ayodlala ke ezweni ke lase-Azerbaijan. Kanti ke siyamazi ke ubaba wakhe ke uFabian McCarthy ke oyilegend ye-Kaizer Chiefs naye bekadlala defender ke kwi-Kaizer Chiefs njengoba ke naye uEden McCarthy ke naye ke bekayidefender lana ke kwiqembu ke le-Kaizer Chiefs. Kanti uMcCarthy bese kasayine ke i-contract yeminyaka emibili nalo ke iqembu ke leli ke le-Kaizer Chiefs. Kodwa ke njengamanje njengoba ke ahamba ke aya khona e-Azerbaijan kulapho ke ayofika khona bese ke asayine ke i-deal ke yeminyaka emithathu kulona ke iqembu ke elikhulu ke iShaba FK lalaphana ke Azerbaijan. Kanti ke phambi kwaloko ke uthi ke uyena ke uMcCarthy akwazi ukuthi ke athole ke le deal ke uye wazama ke uya kuma trials kodwa ke azange ke aphumelele ke kwiqembu ke lalaphana ke ezweni lase-Moldova i-FC Sheriff unalo kwiqembu ke elikhulu ke lalaphana ke eMoldova. Uzamile nalapho kodwa ke azange ke aphumelele ke lapho laphumelele khona kulana ke kwiqembu ke leli ke iShaba FK. Kanti leli qembu ke mangabe uyalikhumbula ke phambilini ke liye ladlalelwa umunye ke wabadlali ke abake badlala ke kwi-Kaizer Chiefs uHendrik Pule Extien naye ke bekadlalela ke lona ke liqembu ke leli ke elizodlalelwa uyena ke uEden McCarthy njengoba manje uPule Extien ke sekadlala laphana ke kwiqembu ke lamaZulu. Okusho khona ukuthi ke amakhosi kule season ke elandelayo ke isikhala sakhe ke uEden McCarthy ke khona ke sekazosivala ke isikhala sakhe kuEden McCarthy njengoba ke angeke asaba khona ke kwiqembu ke le-Kaizer Chiefs ngesizini ke elandelayo ka-2026 no-2027. Simbongele ke uEden McCarthy ngokuthi ke athole ke amadlelo ke alihlaza.